Pandan kanpagn eleksion lan 2019, les mo dir enn zafer o e for ki lepep de Lil Moris pe soufer an se moman. Lepep de Lil Moris, zot malad, e dan sa malad la mem, ena boukou pe vini, pe vinn abiz de sa bann febles la, pe vinn fer tou kalite promes pou rezoud zot problem. Alor ki zot problem, depi lindepandans, zot problem pe dezenere, pe vini mem. Mwa, antan ki prezidan Asosiasion Lavwa Dipep, mo temwin de sa bann soufrans la, mo temwin kouma lepep lamizer nwar, sa pep la pe sibir bann linzistis. E mwa mem, sa fer deziem gouvernman ki mo finn sorti pou liber lepep depi bann gouvernman, bann linzistis, bann domine, apre ki mo finn temwin. Me la, an se moman, mo pe sorti pou liber lepep kont diktatir MSM. Poukwa? Kifer? Kan mo ti trouv Misie Pravind Jugnauth ti vinn Premie Minis dan enn fason inpopiler, inzis e imoral, me kan mo ti ekout so diskour, li ti dir kouma li pou et alekout aspirasion lepep. Mo dir, si vremem li fer sa, si vremem li pou fer sa, be vremem lepep pou kontan li, vremem lepep pou atase si li ekout soufrans lepep. Me malerezman, mwa mem mo temwin kot bann soufrans, Lari John Kennedy, zot kone kalite problem dimoun pe gagne. Ti ena enn crossing ki existe depi avan lindepandans. E zot finn cancel sa bann crossing la, dimoun tou le gramatin pe bizin mars 500 met anplis, e tanto 500 met anplis, fer 1 kilomet toulezour. Kantite difikilte dimoun pe gagne, bann magazin. Anfin, zot met boukou difikilte laba. Mwa, kan mo finn ale, mo ti aprann enn zafer dan liv Art of War, "Know yourself, know your enemy, in 100 battles you will make 100 victories." Kan mo'nn ale, mo'nn trouv sa lespri fou ki bann la inn fer la, mo'nn trouve li an danze, demin kapav enn aksidan. Letan mo'nn gete mwa, mo dir, non, be la, sa gouvernman la, zot bloke pou manifeste, zot depans, fer enn gaspiyaz, zot pa pou dakor. La ki mo dir, mwa, mo ena enn solision ki li fit all. Mo dir, bon, la ki zot finn fer tou sa la, li koumsa, be la, seki zot bizin fer, zot net fer enn flyover lao, pou ki anfin dimoun la kontign marse, zot non-stop, loto kontign pase non-stop. E mo insiste lor la, kifer, mo ti dir dan mo let, kan mo ti adres a Premie Minis, pa fer underground, parski sa plas la, se enn plas ki finn deza ena inondasion, kot ti ena boukou dimoun ti mor laba, e mwa mo dir kan pou ena sa flyover la, dimoun pou mars lao, pandan ki pou ena inondasion, li pou kapav sov lavi boukou dimoun. De rezon mo'nn amene. Ki rezon zot pou kapav amene? Pez sa lor balans. Pez sa lor balans, ki rezon zot kapav amene pou rezet sa demann ki mwa mo ti fer la? Me gouvernman sourd-mie aveg. Koumsa mem, komie kiksoz mo finn fer dan lintere lepep, pa pou mo lintere. Mo finn lager pou marsan anbilan, zame mo'nn gagn enn plas pou marsan dan okenn leta, mwa. Kan mo'nn lager pou marsan anbilan, mo'nn tir zournal dan mo pos, mo'nn lager pou bann koz. Mo pa'nn lager pou mo lintere, mo'nn lager pou lepep de Lil Moris sorti gagnan. Me toutfwa, prosenn gouvernman ki pe vini, mo pe donn zot enn konsey an or, enn golden konsey ki kapav pou fer zot konekte avek lepep e pou fer lepep petet, kitfwa, kapav refer zot konfians ankor. Enn sel konsey ena, zot travay lor la, e anfin ki noumem nou kapav rezoud bann dispit, bann dispit ant noumem. Mwa mem, si enn zour mo fer fas laba, si mo trouve mo'nn perd kont, mo pou aksepte, mo pou kontign amenn bann lezot lide briyan, mo amenn lezot lide briyan. Kouma nou kifer? Nou pe rod travay pou bann lintere lepep. Donk, sa enn solision ki mo pe propoze la, mo pe dir prosenn gouvernman, zot bizin met enn tribinal dipep. Enn tribinal dipep. Se kwa enn tribinal dipep? Se enn tribinal pou transe ant gouvernman ek lepep. Kan zot pe trouv enn dimoun, parfwa li pe fer demann, li pe fer demann, li pe al fer enn lagrev de lafin. Parfwa li bizin ariv 30 zour lagrev de lafin. Bon, laplipar ka, bann la pe lager pou bann koz zis, pou bann koz lazistis reel. Tre pe de ka ki bann ka ki bann la, ena bann malantandi, bann fos konba. Dan sa bann ka la, ki gouvernman bizin fer, ninport ki demann ki ena, zot refer li a enn tribinal, met enn ziz la. Kan enn dimoun pe fer enn lagrev de lafin, premie zour lagrev de lafin, bizin aret li. Dir li, bon, misie, ou reket finn pran an konsiderasion, tou pwin ki ou ena pou amene, amenn li devan tribinal, koumsa, nou osi nou kapav prepare, nou pou explik ou lekonomi kot ete. Bon, mo donn enn lexanp. Fer koumadir, enn dimoun pe reklam, dapre li inn amenn so bann pwin, li pe reklam Leta 10 milion. Aster letan ziz finn vini, finn trouve, wi, bon, get sa, pe bizin peye. Gouvernman vini dir koumsa, bon, sitiasion ekonomik li difisil, nou pa pou kapav donn ou 10 milion enn sel kou, nou pou kapav donn ou 1 milion tou le lane, eski ou dakor fer enn agreement? Se pou sa ki nou bizin ena enn tribinal dipep. Enn tribinal dipep, se kwa, kouma mo redir zot? Se enn tribinal net ki ekout bann doleans lepep, kot lepep kapav vini, kapav met enn case. Pa sou-estim sa bann dimoun, sa gouvernman la ki erer linn fer. Kan linn trouv enn bann dimoun pe kriye linzistis, enn bann dimoun pe konbat, mem lor internet, lor Facebook, ki li ti bizin fer? Vini, rantre, vini, bwar enn kafe, ki problem ena? Ki fason nou kapav arete? Fer enn swivi, fer enn lanket. Non, ki zot fer? Boykote, sabote, boykote, zot get sa dan term negatif. Ki'nn arive? Ki sem levan rekolt latanpet. Azordi, mo bizin sorti, mwa, avek le Tou-Pwisan. Avek le Tou-Pwisan pou met enn frin avek diktatir MSM, ki fer? Parski kan nou ti pe kriye o e for linzistis, lepep pe soufer, si bann la ti alekout, ki nou ti pou fer? Mwa, mo ti pou bizin pran konze la. Lepok eleksion, mo ti sipoze pran konze. Alor, prosenn gouvernman ki pe vini, nou pe demann avek zot, si vreman zot oule ki lepep kontan zot, ninport ki problem ena, pou ena problem, hein? Bon, mo dir zot kouma zot rantre premie zour, pou ena problem la, zot pe al trap enn pwason so la. Enn pwason so, parski ki fer, ena boukou bann realite ki bann politisien ignoran lor la. Kot nou lekonomi, li baze lor deviz, li pa baze lor vre larzan. Nou lekonomi, ena enn diferans ant currency ek money. Alor, tou deviz ki ena, tou bann currency, zot ena enn tandans, zot valer li kontign bese, ale ziska li vinn zero. Lanpir Babilonn, lanpir Grek, lanpir Romin, tou sa bann lanpir la finn koule, deki zot finn aksepte lekonomi baze lor deviz. Alor, mwa, mo ti deza propoz sa gouvernman la, mo ti avoy enn dokiman. Mo dir li, malgre ki nou lekonomi pe ale, pe al koule, pe al down. Mo dir, mo propoz zot enn ekonomi parachute downfall. Parachute downfall, se kwa? Se malgre ki kote ki ou sape dan avion pou tonbe, ou ena enn parachute avek ou, kan ou pou tonbe, ou pou land safely, kouma nou dir. Sa lekonomi la, mo ti propoz avek gouvernman, gouvernman ki fer? Sourd-mie aveg. Azordi, vwala, inn sem levan e rekolt latanpet. Se pou sa ki dimoun pa pe kone kifer mo pe sorti kont diktatir MSM. Se parski li, zot lorgey, zot larogans, kan zot met enn proze, zot devan, zot, kouma zot mem zot dir, zot pistas lor lepep. Me la, azordi, tou lepep morisien pou bizin donn sanksion sa gouvernman la. E prosenn gouvernman, kan zot pe vini, travay lor la, get tou bann popilasion, tou Lil Moris temwin. Mo pe vini, mo pe propoze, mo pe kriye soufrans lepep, mo pe dir zot problem ki ena volonterman, mo pa pe pran kas avek zot, me mo pa politisien, ni mo pou dir vot zot, e ni mo pou mersi. Si se enn sel zafer zot kapav fer, zot donn mwa zis enpe benediksion, li sifi pou mwa. Me, toutfwa, kan nou pe kriye, kan nou pe kriye doleans lepep, kan nou pe kriye lepep pe soufer, kan nou pe amenn zot bann lide briyan, kan nou pa pe pran kas avek zot, nou pe donn zot lide briyan, me answit, zot sourd-mie avek, asir zot ki prosenn eleksion, nou pou fer tou pou nou liber sa pep la depi zot diktatir. E, dernieman, mo ti pe asize dan zardin avek enn kamarad, nou ti pe koz sa koze la, mo dir, Lil Moris, a sak fwa kan ena problem ki fer, zot pe sanze pou ziska zot lavi ameliore. Sanze, sanze. E la, mo kamarad Daniel dir mwa, "Ey, me sanzman la, pa ti kapav fer tou le lane, ha? Tou le lane pa ti kapav sanze, nou griye." Telman ki fer lepep sak fwa rod sanzman, ki fer? Parski zot sitiasion pa pe ameliore. Vwala larealite ki ena lor terin, mo pe explik zot larealite, lepep la pe soufer. Donk, zot pe al trap enn pwason so la, si zot oule ki lepep, zot, vwala, koumsa avek lepep, konsolide avek lepep, pou bizin met enn tribinal dipep, zot al ekout, kan ninport kisannla pe vini, zot bizin zot enn problem, ekout problem la, ekout doleans la, gete kouma zot kapav rezoud sa problem la. Lepok difisil, fer dimoun la konpran, li difisil, vwala, nou dan enn peryod difisil, me nou pe rezoud, donn nou enn ti letan, donn nou enn ti dele, me nou pe travay lor la. Vwala, ankor enn fwa, mo pe dir, prosenn gouvernman, meyer konsey an lor ki mo pe donn zot, pou ki zot kapav konekte avek lepep, pou lepep kontan zot pou prosenn eleksion, zot pou bizin met enn tribinal dipep. Mersi.